dawe ti insangbay mo kanya. Isuti sinurot mo saan ket di atay siya. Naunday a panawen anag sangsang itak. Nagrigat ngay liliwag panang asakit mo kanya. Iti kaawan mo awan ser biday to'y biyag. Ginugurkot oras ana ginom iti arak. Tanong mabarte ka sikat ay malipata ngem no mausawa na. Sika manentay awagak. Nagkas ang biyag ko tinted mo akalak ama. Tapagkaragsak ka unay no masakta na. Di mo pinanunot tuin paay ko ngayat tin sukat nakti sa bali. Ket siyak tay inka inwaksi. Biday to'y biyag. Ginugurkot oras ana ginom iti arak. Tanu mabarte ka sikatay malipata ngem no mausawa na. Sika manentay awaga. Sukat nakti sa bali. Ket siyak tay inka inwaksi. Nagkas ang biyag ko tinted mo akalak ama. Tapagkaragsak ka unay no masakta na. Sukat nakti sa bali. Ket siyak tay inka inwaksi. Di mo pinanunot tuin paay ko ngayat in sukat nakti sa bali. Ket siyak tay inka inwaksi. Jatuh kaya apakah salah
kaitang biyag ko, kumusta ka sa saad mo? Malagip na katpailaeng, wenno awan na punta nakin. Lutoy iliwukin ka, nagpaidumat dagarken seda. Siksikat at natwirik na, kaputa ay ayaten ka. Nukumalang mabalin at kalata, dito'y sibay ko amabuy-buya. Nukumalang mabalin aglalailong tablong may parik na tuy ayan. Kumusta kang biyak ko, kumusta ak tapuso, adakat pa'y patek ko, di tabiyag mo. Well, laglagipem, asiksikkalaeng, ti ay ayatek, inggat tungpal tanem. Kumusta kan biyag ko? Amom, siksikat at ato'y puso. Agnalayon akaililiw ka. Sapay ko ma, takasta aklet ken ka. Kumusta kaitang biyag ko, kumusta ka sa saad mo? Malagip na katpailaeng, wenno awan na punta nakin. Lutoy iliwukin ka, nagpaidumat dagarken seda. Siksikat at natwirik na, kaputa ay ayaten ka. Nukumalang mabalin at kalata, tito'y sibay ko amabuy-buya. Nukumalang mabalin aglalailong tablong may parik na tuy ayan. Kumusta kang biyak ko, kumusta ak tapuso, adakat pa'y patek ko, di tabiyag mo. Well, laglagipem, asiksikkalaeng, ti ay ayatek, inggat tungpal tanem. Well, laglagipem, asiksikkalaeng, ti ay ayatek, inggat tungpal tanem. sa pulem adayuda paila kaniyak kanaken tanu siyak tay kunang ubingag pailaeng sumapulkat sa balinga inka ayaten
ngayat asap sa pule adayuda pailang embuti-gute tanu siyak tay kunam ay di kadudwaen tasiksikan tulaeng tina ay ayaten Amanong tay kaya harigat tas may saasabong nga di pa'y nagukurat tano puro sen nga di na pa'y oras makaltay nga dagos ket manasanas Amumading kay yarigan kas may sasabong akababangwan Ingka purusen kadagitoy dakulap kay daywanak tutap nung di manasanas Di pagpagapong tiyapo tayo nga Diyos Di kapag tuuken malmaldaya puso Napipyaman pa'y atay biyagkot mauyos Ngam tay agdiaga ang matutuo Ang humanong tay kayarigan kas may saasabong nga di pa'y nagukrat Tano puro sen nga di na pa'y oras Makeltay nga dagos ket manasanas Di pagpagapong tiyapo tay nga Diyos Di kapag tuuken malmaldaya puso Napipyaman pa'y atay biyagkot mauyos Ngem tay agdiaga ang matutuo Ipanagaadal ko
malam no uyos Tagragto gapuken ka Agsurat ako mano sa dinno adaga ket nuwag subalit ka manaydan aliw-liwa
may sumina kasi kangarot iti inag-indad taduma sa manaw ka di ta nagkikita marubos ko'y luluwak lumalaglagip ka agsurat at kumano sa dinlo adaga ket no agsubalit ka umanay dan aliw-liwa inayat ka napudnuken na tarnaw ngemin kulbong tuy puso kanin ka linipatan pinilit ko nga liw-liwang sa dito'y kaungga ket tinawag ko asan ka para kanya pudno anariga iti manglipa nupay pilit ko nga iwaksi lagip mo agsulit dagitin panagamo nga ulpit ken pait ket naimulat barukong ko kas may sapuris narigat iti mangdihan sa empit naglabas dagiti panagim bubulsek agingga ngain ka ng lipat jagman ang maiwaksi ladingit ito'y rignag ay nagrigat tiag-biag ngagmaymaysa nagulip ka naranggas ken naulpit ka manangalinaw manangirurumen ken manangikulbo piliten ka nga iwaksi iti lagip ko tadi ka may kari iti
aginggang ngayon ka nang lipat. Yakman pa maiwaksi, ladingit ito'y rigna ay nagrigat biyag-biyag ngag may maysa. Narigat
may sadyak nga ta may kalangjak kung nga ta at lulwa o bitwenti namin gapuna daytoy pusok ketag may sa agamak man daytoy kararwa nuti masarakak nagkadua parupa o bitwenjak ay napadasan ni ayat nga kasasampitan no padase latat maminsanjak na tamay kalang ipalit daangan o bitwen sumbatan na ala sumbatang sa lusot kukin ka norumbeng ngay napuna gaya may sa apuso pagtaklinan to'y biyak o bitwen jak ay napadasan ni ayat nga kasasampitan no padase nga tat maminsanjak nga tamay kalang ipanlit daangan o bitwen sumbatan na ala sumbatang sa lusot ko kinta norumbeng ngay nakuna gayat may sa apuso pagtaklinan to'y biyak
sa dinti ayan mo, kailikot para't arakot mo, sapay kumata malagip mo, ti agturong lugar nga ayan ko. Biyag ko, anyan nga ili ko, gapot ka unday panawen ti kaawan mo, sapay kumata naraksak to ti buangayan ka, nudungteng ti tiyempo. Hello, mahal, kumusta ka? Nabayag laitin, adita nagkita, sapay kumaayat ko tagsublikan, tapno pabarwenta, di ayat anak kelkay. Hello mahal, sa dinti ayan mo, kailikot para't arakot mo, sapay kumata malagip mo, ti agturong lugar nga ayan ko. Biyag ko, anyan nga ili ko, gapot ka unday panawen ti kaawan mo, sapay kumata naragsak to ti buangayan ka, nudungteng ti tiyempo. Hello, mahal, kumusta ka? Nabayag laitin, adita nagkita, sapay kumaayat ko tagsublikan, tapno pabarwenta, di ayat anak kelkay. Hello, mahal, kumusta ka? Nabayag laitin, adita nagkita, sapay kumaayat ko tagsublikan, tapno pabarwenta, di ayat anak kelkay. Hello, mahal, kumusta ka? Sapay kumata sumangpet ka, sapay kumata sumangpet ka. Tinawag ken mensahe isulaen tirang tayta adda panawen nga ipaidam ni gasat kadata humanayen ti Skype apan nagkita ta pangipeksaan ti iliw ta adwa. Saan aparehas panagtuli oras kadatat anda dagiti gundawa biru-biru ka tunggal siya tayag may sa
long distance relationship nagrigaten na yan. Mensahe isulain tirang tayta anda panawin pag-idan nigasat kadata umanayen ti Skype apanag kita ta pangipeksaan ti adwa Saan na parehas panagduli oras kadata Anda dagiti gundaway biru-biru ken ka tunggal siya tayag may laghip ka keto'y puso iik-ikis na ka ay nagrigat man laeng aya tagin na dayut taman nga agpadpada LDR taaw anak ba etanta long distance relationship nagrigaten na yan ay nagrigat man laeng yan tagin na dayo taman nga agpadpada LDR taaw anak ba etanta long distance relationship nagrigaten na yan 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 Nalawa tawin ta nagbaetang saan nga isut lapeda sa ngalen tani aya sapay ta dumteng daytoy a mensahe ay ayaten ka biag ko tiag nanayon ikarik asiksikan tulain ay ayaten ingat tungpal tanen
mensahe